Kanchanpur sub division bsing yo Anando Bazar PS ni bsing yo Kalapani ADC village ni Bogi Chandra para wo chrai bsa keha current short chá ye lai thanngnai yo thoinai no bromnang MLA Kanchanpur ni MLA bromnang Philip Kumar Reang thanng ye nai ha. Aro khro DGM phai kha o SDO tong no. Khe be ao Biraj pho tong phi ou. Khe ata no samo nangmo se khe o SDO president no phone khe ha, OC pho no tong. Khe kauma salai ye. Hing khe MLA ni yong bai le khe le kroi, kuno department no registration kroi ba. Are pho no chung chesta le khe nai, bsa jora chung ye chuba mai. Hing khe Upai. Bai ba rao tong tong. Ba ma khe nai. Ni lok ma mo. Adar tong o. Ni mo kha kha. He? Kiya ko? Lerjia. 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 Oh, Lerjia. Ni le khe? Anisa. Oh, Elisa pa. Amo le kha tongma se. Elisa kha tongma se. Bsa class 4 nung le? Class 1 no. Abo bring sa khe? Mma thi tongmo ba, ya thi yo, mma ya o. Abo khe ma bai, abo khe. Mma le, theli bai tong khe. O blong sing se. Abo no, abo no ta khai. Khe tola aphi le ma bai thanai na ro tongnai. Ma le ke ano ro kha ro kha no tongnai le ha se. Ha, koi lekha pore khe koi kro halo lekha pore khe ro no. Khupchung da ding khe abo le. Ro no ne ha. Ai, bon chino dai ha ma. Ai, chino kho ha. Khuni ni khe ro ni si si jong khe. Ang khe ong thora ne ha na lekha pore. Nya sale mo kha re. Nya kau kha adal pak ha pa ya kho. Joto no khakchang ou tini yo, tini chung boro chini Kalapani ADC village para khe bo boro Bogi Chandra. Hing khe miya khi yo bo chini aile mbai gna ha song ha, ar khe mi bung current short ong ye thoimo ro chini MLA phai ye tini phai nai phai ha. Hing khe miya EM pho no chini EM pho no phai nai phai ha, hing khe je yak chuhmo dei. Hing khe jang chini MLA saheb sa ha je current department rao no je maimo se nangkhruh nma. Ar khe mi je kom bes niyom mo le kroi na, are pho no je brao maimo jora wo MLA bai khe sa mi brao pho nangkhruh nai sa, ar khe mi joto no khakchang ou, ar khe mi tre buskang pho no. Tre bodei khe je chini Bru NGO pho no ongthou, hing khe tre tre je pho no ongthou, je maimo jora chung nangkhruh le nai bodei mma mpha kroi. Khatong sa rao khe mano je brao ni lekha pore nma de. Hing khe brao ni chá nung de nma de, je chung nangkhruh le mo jora chung tuisa ye, ar khe mi tini yo ro chini MLA saheb phai nangkhruh phai mi kau se, bung nangkhruh phai ya pho no tre buskang pho chung nangkhruh le nma kau. Chini MLA phai ha bare khakchang ou. Ar khe mi tre bodei ma gotona wo chung onglai khe taoh bo chini MLA nangkhruh phai mi se nangkhruh phai ya pho no chung pho no NGO bai. Hing khe tre tre je chini Bru ni tma chini somaj mthoh tong abo dei khe nangkhruh lai ye. Joto tuisa lai ye bo chrai steh ha rao khatungsung ha rao mma bu kroi kha hing dei. Kaohlai thanngmo hing khe mpha bu thoija tha khe. Are mi joto je yak chuhmo dei yo YBA dei pho no ha chudri bthoh dei da ha tre tre social ni. Tre brekhe help brao no aid tong. Abo no chung joto yapri se le nai khe lai ye. Ar khe mi tini yo ro chung Bogi Chandra wo ro ata Raimoni ni bini bsala bo miya khe brao kasto khe lai ha, hing khe tini MLA phai ye nai phai ye. Joto je bung chuhmo ni mato wo bung pho no yak chuhmo de nangkhruh ye, hing khe tre chung no jukti kaham pho no rikhui nai ha, brao no lekha pore ma brekhe ye, ma brekhe khe nai. Ar khe mi tre buskang chung brekhe nangkhruh lai mai no, je chung nangkhruh ma MLA bung yapri se tong ou, hing khe chini EM pho no nangkhruh nai hing. Bung je nangkhruh mai mo jora nangkhruh lai joto no khakchang ha. Thoinaiha ni mung ma? Kiran Joy Reang. Hing khe miya khe bo je